Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Un mainta bendishoná i yená ku speransa pa bo. Dios ta bibu, i miéntras Dios ta bibu, tin speransa pa nos ku ta na bida. Gloria na su nòmber. Awe nos ta na promé di òktober 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta Homo Homini Lupus. Laga nos kuminsá ku orashon. Señor Hesus, nos ta bin bo dilanti awe meinta, Señor, ku un kurason agradesí. Danki, Señor, pa bida, i danki, Señor, pa permití nos drenta den un luna nobo. Señor, bai nos dilanti. Abo ku konosé futuro sa tur kos. P'esei nos ta pidi bo pa bo guia nos pasonan den tur lokual ku nos ta hasi i den tur e intenshonnan di nos kurason. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Jeremias, kapítulo diesshete, versíkulo nuebe. E kurason ta mas engañoso ku tur kos i ta totalmente korupto. Ken por komprondé? E frase na latin homo homini lupus, ku ta nifiká Hende ta un lobo pa su kompañero hende. E frase aki a wòrdu hasí popular dor di e filósofo ingles Thomas Hobbes den su obra Leviathan. El a biba dor di sufrimentu di e kruel Guera Sivil Ingles di aña dieseis kuarenta i dos pa dieseis sinkuenta i unu. Hende ta manera lobo, enemigu di nan mes sorto. E profeta Jeremias kende ta e eskritor di Beibel ku ta usa e palabra kurason mas tantu pa referí na e deseo humano, ta konfirmá e frase homo homini lupus na latin ku ekspreshonnan manera e kurason ta mas engañoso ku tur kos i ta totalmente korupto, i tampoko nan lo no kana mas segun e kapricho di nan kurason malbado. Den e buki di Ezekiel dos versíkulo kuater, Ezekiel tambe ta papia tokante hende kabesura i sobèrbè. Tambe den e buki di Ezekiel diesun versíkulo bintiun, e ta bisa, Ma esnan ku nan kurason ta sigui tras di nan kosnan repugnante i tras di abominashonnan, I tambe mas aleu e ta bisa kende tin kurason di piedra. Solamente diabel su inspirashon homicidio for di Abel te ku awe tabata kapas di karga e kronika di humanidat ku asina tantu morto violento, masakrenan, terorismo i krueldatnan kometé pa algun hende kontra otronan. E buki skirbí pa e historiadó franses Guy Richard, kual ta E Historia Inhumano, ta un narashon ku ta trese horor pa motibu di tur e medionan, trampanan i armanan usá pa sernan humano pa tortura, pone sufrimentu, mutilá i asesiná otro sernan humano, i sin ni sikiera tin ku bai bèk i na e eventonan trágiko den historia. Nos historianan nobo ta saturá ku notisianan ku ta perturbante pa nos tur dia. Awe meinta, e verso di memoria ta puntra si tin un hende kapas di komprondé e kurason humano. Palabra di Dios ta bisa nos den Jeremias diesshete, versíkulo nuebe, E kurason ta mas engañoso ku tur kos i ta totalmente korupto. Ken por komprondé? I Dios a kontestá den Jeremias diesshete versíkulo dies, Ami, Señor, ta skudriñá kurason. Mi ta saminá mente pa duna kada un segun su kondukta, segun e fruta di su echunan. Solamente Dios por neutralisá e obra di e prens di e mundu aki, transformando kurasonnan humano. E ta anunsiá un pakto nobo ku nos, e pakto di un nansementu di nobo i di amor, den kual e ta primintí den Ezekiel 36 versíkulo 26, Lo mi kita e kurason di piedra for di boso karni i duna boso un kurason di karni. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, e promesa pa transformá nos kurason ta yena nos ku speransa i siguridat, pasobra tin un Dios den shelu, nos futuro por ta masha diferente. Laga nos resa. Nos Dios amoroso, masha danki pa e promesa pa kambia nos kurason maoso. Piká a laga un mancha shushi den nos. P'esei awe meinta, Señor, pone un spiritu nobo i un kurason nobo den nos ku ta glorifiká bo nòmber. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Di mi parti mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Hende sa ta hopi kruel, hende sa ta inkomprendibel tin bia, pero tin speransa. Un dushi dia pa bo. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.